ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sense on Film ผมเซนเหนือครับเซนแอมค่ะกลับมาพบกันวันนี้เราต้องมีสกู๊ปดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับค่ะใช่แล้วค่ะเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนตั้งตารอคอยอยู่แน่นอนนะคะใช่ครับจะเป็นเรื่องอื่นเรื่องใดไปไม่ได้ครับส่งท้ายปีแบบนี้ต้อง The Hobbit Unexpected Journey หรือ The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิดนั่นเองครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยนะคะเนี่ยใช่แล้วครับตอนนี้เนี่ยก็ตั้งตารอคอยชมภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกันยิ่งชื่อภาคนี้ยิ่งน่าดูเข้าไปใหญ่การผจญภัยสุดคาดคิดเลยนะแอมแล้วการผจญภัยสุดคาดคิดนี้จะผจญภัยอย่างไรคะอันนี้เราต้องคอยติดตามชมกันต่อไปแต่ตอนนี้เนี่ยว่าเราพาแฟนๆไปชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับค่ะไปชมกันเลยค่ะ Far to the east, over ranges and rivers, lies a single solitary peak. The dwarves are determined to reclaim their homeland. I like visitors as much as the next Hobbit. But I do like to know them before they come. Visiting. Mr. Baggins? At your service. I'm surrounded by dwarves. What are they doing here? Oh, they're quite a merry gathering. So, this is the Hobbit. You asked me to find the 14th member of this company, and I have chosen Mr. Baggins. Me? No. Hobbits can pass unseen by most if they choose, which gives us a distinct advantage. We will seize this chance to take back Erebor! Here, Mr. Bilbo! Where are you off to? I'm going on an adventure! Mithrandir, why the halfling? Why Bilbo Baggins? Perhaps it is because I'm afraid. And it gives me courage. So this is your purpose, to enter the mountain? What of it? There are some who would not deem it wise. A dark part has found a way back into the world. Why don't we have a game of riddles? And if it loses, what then? Well, if it loses, precious, then we eat it. If Baggins loses, we eat it whole. Fair enough. I will take each and every one of these dwarves over the mightiest army. Loyalty, honor, a willing heart. I can ask no more than that. Home is now behind you. The world is ahead. Well, that could have been worse. You've got to be joking! และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของนักแสดงและเหล่าทีมงานค่ะที่ได้มีโอกาสหวนกลับสู่เรื่องราวของ Middle Earth อีกครั้งหนึ่งและใน The Hobbit นะครับใช้เวลาถ่ายทำไปทั้งหมด266วันซึ่งเท่ากับภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings กันเลยทีเดียวแต่ในภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit นี้ปีเตอร์ แจ็คสันได้ใส่ความพิเศษในระบบการถ่ายทำลงไปนั่นก็คือระบบ High Frame Rate นั่นเองซึ่งระบบ High Frame Rate นี้นะครับก็คือการถ่ายภาพแบบ48เฟรมต่อวินาทีซึ่งจะทำให้ภาพออกมาคมชัดมากเลยแบบที่เราไม่เคยเห็นในภาพยนตร์เรื่องอื่นมาก่อนเลยทีเดียวใช้เวลาเกือบปีเลยนะคะเนี่ยแต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะกับภาพที่คมชัดแบบนี้ใช่แล้วครับแอมแต่สำหรับเรื่องราวใน The Hobbit นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนภาพยนตร์ The Lord of the Rings ถึง60ปีด้วยกันเลยนะครับแอมถ้างั้นนี่ก็หมายความว่าเหมือนกับการแนะนำให้รู้จัก Middle Earth เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยและอย่างที่เราได้เห็นกันไปในตัวอย่างนะครับบิลโบ แบ็กกินจะต้องร่วมเดินทางกับคนแคสทั้ง13คนเลยทีเดียวในภาคนี้เคยได้แต่คนแคสทั้ง7นะคะเย้ยอันนี้บิลโบเคยต้องเดินทางไปทั่วมิดเดิลเอิร์ธเลยเลยต้องเพิ่มอีกคนใช่ไหมคะใช่แล้วไม่งั้นบิลโบคงแบบเหนื่อยแย่ตายพอดีค่ะงั้นเราก็ไปติดตามดูเลยกันนะคะว่าคนแคสแต่ละคนจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ When we made The Lord of the Rings, I was absolutely sure that that was going to be a once-in-a-lifetime experience. I never realized that 10 years later, we were doing it all over again. We actually shot for 266 days on The Hobbit, which was exactly the same number of days that we shot on The Lord of the Rings. So I've sort of done the once-in-a-lifetime experience twice, but not a third time. There won't be a third time. It was a little bit like returning to summer camp. You know, so many of the people who were part of the first journey are part of this journey. It's all coming back to me. It was extraordinary coming back onto set with those same people.
You looked around at all the faces in the crew and thought, here we go. The same creative talent, 20 or 30 of the most senior people were Lord of the Rings veterans. What Who would have thought it would ever have happened again? I know. To have a chance to return, pop the wig on, and the feet on, it kind of feels like I've stepped into a time machine. And I get to meet all of these other actors who are coming along for the real long journey and sort of seeing in them a little bit what we felt like when we started. The Hobbit is actually Professor Tolkien's most beloved book, and it's your first introduction to Middle-earth for a lot of readers. The story of The Hobbit takes place 60 years before the events in The Lord of the Rings. Bilbo Baggins. I'm looking for someone to share in an adventure. We join Bilbo, as the book The Hobbit does, as a kind of home-loving, fairly solitary hobbit. They like their comfort, they like their food, and they treat strangers with suspicion. So the worst thing that could happen in Bilbo Baggins' life is to suddenly be dragged off into a dangerous adventure. Mr. Baggins, at your service. Fortune comes knocking on his door in the shape of 13 dwarves. Far over the misty mountains cold. Far to the east, over ranges and rivers, lies a single solitary peak. The dwarves' home is called Erebor, otherwise known as the Lonely Mountain. When you enter, you're in the middle of this vast subterranean palace carved out of solid rock. Gold and jewels were the resource on which they built their dwarf kingdom. There was this huge amount of gold, which attracted the dragon, Smaug. Dwarves try to defend Erebor, but there's nothing they can do. Erebor is literally ripped apart. Since then, the dwarves have been a wandering people, and many of us have been homeless. We will seize this chance to take back Erebor! The dwarves that turn up at Bag End are the only volunteers that have decided to back this quest. 13 people. Master Baggins, to the company of Thorin Oakenshield. Thorin is a direct descendant of a line of kings that stretches almost back to the beginnings of the dwarvish race itself. He's gone from prince to pauper, and he's a battle-hardened warrior. He has a fierce sense of honor, but he's been hardened by life, so his outer shell is pretty impenetrable. The dwarves, they're an incredibly proud race. They have a fire in their blood. They would unnervingly take on any race. They're the kind of people you'd want on your side in a fight. We are very loyal, and we would do anything for our brothers. They're very passionate, and they laugh 1 minute, and then they fight the next minute, and then they like hug the next minute. So they're very, you know, they're up front with their emotions. One of the scary things about adapting The Hobbit is the fact there's 13 dwarves, and differentiating those characters was important. Ne ikrit fund. Like he said, never trust an elf. In the book, it's really only 3 or 4 of the dwarves that are kind of expanded in any real way. Gimli in the first film has a very distinctive look, but when you have 13 dwarves in scenes, if they all look the same, it's going to be very difficult for the watching audience. Everyone is very different in a very individual way. It's, yeah, I'm glad I didn't have to do anything. I just stick on the costume, thank God. I think it's probably a couple of thousand drawings were made. Millions of different ideas, running all over the place. If they were all standing on a mountainside, you had to know who they were, just from the shape. That's great. This is the best part of the whole job. You're not funny. It's supposed to be a light spritz. No. It is. Oh, no. Oh. Each dwarf has his own look and his own style and their own weapons. Shut your mouth! We managed to invent all kinds of interesting methods of warfare. Some fun, some lethal, or some fun, but all lethal. ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างมาจากหนังสือนวนิยายและผมคิดว่าต้องมีแฟนๆจากนวนิยายตามมาชมกันไม่น้อยเลยทีเดียวครับแอมค่ะซึ่งก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะผิดหวังเพราะว่าผู้กำกับปีเตอร์แจ็คสันเ
เขาได้ค้นคว้าหาข้อมูลค่ะแถมยังขยายเนื้อหาในหนังให้น่าดูอีกด้วยค่ะโอ้โหอย่างนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะสนุกขึ้นมามากกว่าในหนังสือสิครับใช่แล้วค่ะเช่นการดับเนี่ยนะคะในนิยายจะมีบทของเขาไม่มากนักแต่ในหนังเรื่อง The Hobbit ค่ะบทของเขาจะมีมากขึ้นกว่าในนิยายเยอะเลยค่ะอย่างนี้ก็รู้ทุกความเป็นไปว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนเลยสิครับแอมใช่แล้วค่ะแล้วยังมีพ่อมดกลุ่มใหม่เพิ่มมาอีกนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะแอมรู้ไหมว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาอยากให้เราจับตามองฉากพิเศษฉากหนึ่งชักเริ่มสงสัยแล้วนะคะว่าฉากไหนที่เป็นฉากไฮไลท์ก็คือฉากที่บิลโบแบกกินนะครับไปสู้กับโทร3ตัวซึ่งถ้าจำได้ดีเนี่ยตอน The Lord of the Ring เนี่ยเขาได้เล่าให้เด็กๆฟังใน Hobbit ว่าเขาได้สู้กับโทรอย่างสนุกสนานมากเลยฮะแอมน่าสนใจนะคะเนี่ยตอนดูจะตั้งใจดูฉากนี้เลยนะคะใช่ครับพลาดไม่ได้เลยค่ะ Wonderful thing about Peter and his team is that they make it the book and something else. People always say, well, it's this very relatively slight novel, and so how come it's 3 movies? The Hobbit was almost a lifetime's work for Tolkien. We went into the appendices, which you find at the end of The Lord of the Rings, and you learn very specifically about events that occurred in The Hobbit. We're actually expanding The Hobbit, but using Tolkien's notes in the appendices very much as our blueprint. Gandalf, where are you going? Gandalf in The Hobbit, he's often away doing other business, and quite what that is not revealed in the novel. In the films, we get to see what Gandalf was up to when he wasn't on the journey. Tolkien, he created a whole world, the different creatures or people who live in that world, and real history stretching back thousands of years. Middle-earth seems to be just beginning to rumble and tumble. For 400 years, we have lived in peace. Are we at peace? Orcs attacked us on the road. As part of the expanded Middle-earth universe, Tolkien came up with the idea of the White Council, which is the United Nations of Middle-earth to some degree. Gandalf, Elrond, Galadriel, Saruman, they play a role in illuminating those sort of broader political landscape. The White Council, they represent enormous power. There's suspicion amongst all of them that there's this building power of evil getting stronger and stronger. It has to be more than just the dwarves' quest, because their quest is being affected by Middle-earth events and the rise of evil. Seeds being planted for what eventually becomes the time period that we meet in Lord of the Rings, that lead to the great fight for Middle-earth. If you watch then this suite of films in their entirety, it's wonderful that Peter's able to weave those subtle connections between the films. One of my favourites is an older Bilbo telling children the tale of his run-in with 3 large mountain trolls. So there I was, at the mercy of 3 monstrous trolls. The great thing about The Hobbit is we get to see it. Bilbo's encounter with the 3 trolls, William, Bert and Tom, is one of the most iconic passages from the book, and it was something we were really looking forward to bringing to the screen. 3 of us dwarves, Mark, myself and William, are portraying the trolls as well. There were 3-4 days there with Peter on the mocap studio, and we had a tremendous time there, just being in our grey suits. Are we having horse tonight or what? Shut your cake hole. You're like a really dysfunctional group of 3 flatmates. Directing is partly the same, really, apart from the fact that the actors look rather silly. I mean, who would want to walk around all day with a camera pointed right at their nose? The process of getting the trolls animated, we take the data that's been tracked from the mocap stage, and then we started refining that motion, and it was the first time we saw trolls actually verbalising. Now, are there any more of you little fellas hiding where you shouldn't? Make him squeal! หลังจากที่ติดตามเนื้อหามาทั้งหมดนะเริ่มอยากดูหนังเรื่อง The Hobbit แล้วนะเนี่ยนี่อ่ำต้องอดใจรอสักนิดนึงเพราะว่าหนังไม่ใกล้เข้าแล้วอีกไม่กี่วันเองเดี๋ยวไว้เราไปดูด้วยกันโอเคสำหรับแฟนๆแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาทุกท่านกลับไปสู่มิดเดิลดินแดนที่คุ้นเคยและพบกับสิ่งที่คาดไม่ถึงอีกมากมาย The Hobbit and Unexpected Journey 13 ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัท Warner Brothers ที่ให้ความสนับสนุน Next Group ครั้งนี้ค่ะผมเส้นเหนือครับเส้นอ่านค่ะเรา2 คนต้องขอลาไปก่อนแต่สำหรับแฟนๆที่ต้องการติดตามข่าวสารในวงการภาพยนตร์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปชมในแฟนเพจของเราที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย